Ee wonnerschéine gudden Owend. Eis Emissioun vun haut steet ganz am Zeeche vun Nationalfeierdag. Lëtzebuerg huet gefeiert. An esou gouf och Nationalfeierdag an der Gemeng Mamer gläich an 3 Uertschaften zelebréiert. Häerzlech wëllkomm haut den Owend zum Te Deum bei der Geleeënheet vun eisem Nationalfeierdag. Ganz besonnesch wëll ech Iech, Här Buergermeeschter, an och d'Memberen vum Schäffen a Gemengerot, d'Personal vun der Gemeng an och d'Vertrieder vun de Veräiner begréissen, awer och Iech alleguerten, léif Schwësteren a Bridder alleguerten. Dir Dammen an Dir Hären, léif Matbierger alleguer, Viru genee zwee Méint, den 23 Abrëll, ass eise fréiere Grand-Duc Jean fir ëmmer vun eis gaangen. Hie war net just eise Staatschef, hie war esou eppes wéi e gudde Familljepapp. Jo, hien huet ëmmer iwwer Lëtzebuerg als bon père de famille regéiert. A genee sou huet hie Lëtzebuerg och gesinn, als eng grouss Famill, als eng wierklech Gemeinschaft. Net just als Gesellschaft mat villen Eenzelinteressen, mee als Communautéit, an där d'Allgemengwuel nach eppes zielt. E Land gewëssermoossen nom Prinzip vun den Trois Mousquetaires, un pour tous, tous pour un. Ee fir all, all fir een. Dëst Gefill vu Mateneen musse mir an déi digital Zäit iwwerretten. Et feelt eis haut e bëssen, well dacks ass eis Gesellschaft kal, eng Gesellschaft éischter vum Niefteneen, awer net vum wierkleche Mateneen. Haut op Nationalfeierdag, op Groussherzogs Gebuertsdag, wéi mer fréier gesot hunn, musse mir eis erëm op dës authentesch Lëtzebuerger Wäerter besënnen. Well wann eist Land eng nohaltig Zukunft wëllt hunn, an an dësen Zäite vu Fridays for Future wëlle mer jo alleguerten nohaltig sinn, da geet dat just mat da geet dat net just mat Sloganen. Nee, da brauche mir eng zolidd an authentesch Fundament, op deem mir eis Zukunft zesummen opriichten. An de Kär vun dësem Lëtzebuerger Fundament, gewëssermoossen d'Séil vun eisem Vouloir vivre ensemble, ass dëse Mateneen. E Matenee vu Fräiheet a Subsidiaritéit, awer och vu Gerechtegkeet a Solidaritéit. E Mateneen heiheem an och e Mateneen an Europa an an der Welt. Well wa mir haut dem Michel Lentz säin Mir wëlle bleiwe wat mer sinn soen, dann heescht dat alles, mee awer net méi op der Plaz stoe bleiwen. Dee beschten, dee gréisste Merci, dee mir haut am Ufank vum 21. Joerhonnert deene gefalene Jongen an och deene Meedecher, déi dacks vergiess gi, kënne maachen, ass dee vun engem erfëllte Liewen an integraler Fräiheet. E Liewen a Gléck, dat si ni konnte feieren. An dat net just zu Lëtzebuerg, mee och grad an engem vereenten Europa. An enger Europäescher Unioun, déi net just Unioun heescht, mee dat och wierklech erëm muss ginn. Well Europa ass net just nëmmen eng Zweckgesellschaft, et muss erëm eng gewollte Gemeinschaft ginn, an dat zesumme mat de Leit. An de Populiste vun alle Bore wëlle mir soen, Europa hëlt kengem eppes ewech. Neen, Europa gëtt eppes derbäi, eng gemeinsam Identitéit iwwer déi reng national eraus. A wat wiere mir, léif Leit, an der Welt ouni Europa? Näischt. An dat gëllt net just fir Lëtzebuerg, mee fir all Land vun eiser Unioun. Léif Leit, loosst eis dofir, grad wéi d'Zaldoten an hire Booter um Longest Day op Omaha Beach an der Normandie, net no hanne kucken, mee loosst eis no vir kucken. A mir hunn et haut zu Lëtzebuerg haut vill méi einfach, wéi si et um Moie vum sechste Juni 1944 haten. Loosst eis dofir, wéi de Grand-Duc Jean eis et virgemaach huet, dee geruede Wee vun der Fräiheet a vum Matenee goen an och vum Matenee vu Mënsch an Ëmwelt. Sech duerch d'Wisen zéit, duerch d'Fielsen d'Sauer brécht, wou d'Wieflaanscht d'Musel dofteg bléit, den Himmel rein eis mécht. Dat ass eist Land, fir dat mir géif heimidden alles don. Eist Heemechtsland, dat mir sou léif an eisem Hierze droen. Eist Heemechtsland, dat mir sou léif an eisem Hierze droen. Lénks, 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 riets, lénks! Den Här sief mat iech all. Häerzlech wëllkomm haut den Owend ausnamsweis zu eiser Mass mat Te Deum bei Geleeënheet vun eisem Nationalfeierdag. Ganz besonnesch wëll ech dem Här Buergermeeschter. D'Membere vum Schäffen an Gemengerot, d'Personal an d'Vertrieder vun de Veräiner aus eiser Gemeng an och Iech alleguerten, léif Leit, hei begréissen. Mir feieren haut den Owend den Te Deum fir eise Grand-Duc Henri. National Feierdeeg, dat sinn awer och Deeg, un deenen Natioune sech selwer feieren. Si feiere sech an hir Geschicht, hir Identitéit. Dir Dammen an Dir Hären, léif Matbierger alleguerten, viru genee zwee Méint, den 23. Abrëll, ass eise fréiere Grand-Duc Jean fir ëmmer vun eis gaangen. Hie war net just eise Staatschef, hie war esou eppes wéi e gudde Familljepapp. Jo, hien huet ëmmer iwwer Lëtzebuerg als bon père de famille. Regéiert. A genee esou huet hie Lëtzebuerg och gesinn, als eng grouss Famill, als eng wierklech Gemeinschaft, net just als Gesellschaft mat villen Eenzelinteressen, mee als Communautéit, an där d'Allgemengwuel nach eppes zielt. Ee Land gewëssermoossen nom Prinzip vun den 3 Musketären, un pour tous, tous pour un oder ee fir all an all fir een. Dëst Gefill vu Mateneen musse mir an déi digital Zäit eriwwer retten. Et feelt eis haut e bëssen, well dacks ass eis Gesellschaft nawell kal. Eng Gesellschaft éischter vum Niewenteneen, awer net vum wierkleche Mateneen. Haut, op Nationalfeierdag, op Groussherzogsgebuertsdag, wéi mir nach fréier gesot hunn, musse mir eis erëm op dës authentesch Lëtzebuerger Wäerter zréckbesënnen. Well wann eist Land eng nohalteg Zukunft wëll hunn, an an dësen Zäite gëtt nawell vill vu Fridays for Future geschwat, jo da geet et net just duer mat Sloganen. Neen, da brauche mir een zolidd an en authentescht Fundament, op deem mir eis Zukunft kënnen opriichten. An de Kär vun dem Lëtzebuerger Fundament, gewëssermoossen d'Séil vun eisem Vouloir vivre ensemble, jo dat ass grad dee Mateneen. Ee Mateneen vu Fräiheet a Subsidiaritéit, awer och vu Gerechtegkeet a Solidaritéit. Ee Mateneen heiheem, An och e Mateneen an Europa an an der Welt. Well wa mir haut dem Michel Lentz säin Mir wëlle bleiwe wat mir sinn soen, dann heescht dat alles awer net op der Plaz stoe bleiwen. Well Lëtzebuerg bleift just Lëtzebuerg, wann et sech weider beweegt. Wann et, wa mir alleguerten eng positiv an och oppen an och inklusiv Identitéit entwéckelen. Eng Identitéit, déi op den Dësch vun der Natioun mat invitéiert an net exkluéiert. Keen huet dës Lëtzebuerger Identitéit, awer och dës eis Fräiheet, ouni déi Lëtzebuerg ondenkbar wier, besser verkierpert wéi eise Grand-Duc Jean. Duerfir wëlle mir him haut an aus dem Häerzen, an ech denken am Numm vun Iech alleguerten, villmools Merci, Monseigneur, nach eng Kéier soen. Fir säi Parcours sans faute un der Spëtzt vun eisem Land, awer och fir säi ganz perséinlecht Engagement schonn als Prënz Jean, wéi déi eeler Leit hien och genannt hunn, fir d'Fräiheet vun eisem Land. Well virun e puer Deeg an der Normandie gouf de 75. Anniversaire vum Debarquement gefeiert an domadder och de 75. Anniversaire vun eiser Liberatioun als Land an als Leit agelaut. Villäicht déi leschte Kéier mat den deemolege Veteranen. Haut, op eisem Nationalfeierdag 2019, denke mir och u si. Mir denken un alleguerten d'Lëtzebuerger, déi fir eis Fräiheet gefall sinn, an der Normandie oder wou och ëmmer. Mir wäerten si an hir Affer ni vergiessen. Mee léif Leit, Dee beschten, dee gréisste Merci, dee mir haut um Ufank vum 21. Joerhonnert deene gefalene Jongen an och de Meedercher, déi dacks vergiess ginn, kënne maachen, ass dee vun engem erfëllte Liewen an integraler Fräiheet. E Liewen a Gléck, dat si ni konnte feieren. An dat net just zu Lëtzebuerg. Mee och grad an engem vereenten Europa, an enger Europäescher Unioun, déi net just Unioun heescht, mee déi dat och wierklech erëm muss ginn. Well och Europa ass net just eng Zweckegesellschaft, et muss erëm eng gewollte Gemeinschaft vun a fir a mat de Leit ginn. An de Populiste vun alle Borden soe mir, Europa hëlt kengem eppes ewech. Neen, Europa gëtt just derbäi. Eng gemeinsam Identitéit iwwert dat rengt Nationaalt eraus. A wat wiere mir, léif Leit, an der Welt ouni Europa? Näischt! An dat gëllt net just fir Lëtzebuerg, mee fir all Land vun dëser Unioun. Léif Leit, loosst eis duerfir, grad wéi d'Zaldoten an de Booter vum Jour le plus long op Omaha Beach an der Normandie, net no hanne kucken, mee loosst eis no vir kucken. A mir hunn et haut zu Lëtzebuerg vill méi einfach wéi déi daper Jongen um Moie vum 6 Juni 1944. Loosst eis duerfir, wéi de Grand-Duc Jean eis et virgemaach huet, dee geruede Wee vun der Fräiheet a vum Mateneen goen. och vum Mateneen vu Mënsch an Ëmwelt, mee ëmmer mam Mënsch am Mëttelpunkt, mam Mënsch als Moosstaf, an och de Wee vun engem staarke Lëtzebuerg an engem staarken Europa, net mat der Stäerkt vu fréier, net mat der Stäerkt vum Géinteneen, net mat der Stäerkt vu Stol a Feier, déi dacks an der Schwächt vu Blutt a Leed geennegt huet, mee mat der Stäerkt vun der Fräiheet a vun der Gerechtegkeet, mat der Stäerkt vun dem Mateneen an engem oppener Lëtzebuerger Natioun, an engem oppenen Europa, dat sécher net de ganze Misär vun der Welt kann ophuelen, mee dat awer och keng Festung däerf sinn, mee dat a Solidaritéit mat sengen Natiounen, ënnert sengen Natiounen an och mat allen Natioune vun dëser Welt resolut de Wee vun enger neier Humanitéit an Zäite geet, an deene vill Certitude schéngen d'Baach vum Zäitgeescht erofzegoen. Loosst eis duerfir grad hei zu Lëtzebuerg net versoen. Loosse mer zesummen haut op eisem Nationalfeierdag dës nei a besser mënschlech Zukunft an och dës Hoffnung zesumme woen a feieren. Well wéi sot dat jonkt Anne Frank just virun senger Deportatioun, dat dëser Deeg säin nonzegste Gebuertsdag iwwregens gefeiert hätt, Et ass ee Wonner, dat ech net all Erwaardungen opginn hunn, well si schéngen absurd an onausféierbar. An trotzdeem halen ech un hinne fest, trotz allem, well ech mengen, nach un dat Gutt am Mënsch ze gleewen. Loosst eis haut eisen Nationalfeierdag am Zeeche vum Mateneen an der Hoffnung zesummen duerfir feieren. Ech wënschen Iech alleguerten, Äre Familljen an och där grousser Famill, déi mir Lëtzebuerg nennen, e schéinen an erhuelsame Lëtzebuerger Nationalfeierdag. Vive eis Natioun, vive de Grand-Duc Jean, vive de Grand-Duc Henri an déi ganz groussherzoglech Famill, vive eist Land a vive eis Gemeng Mamer. Den Ofschloss vun de Feierlechkeete gouf mat engem grousse Volleksfest gekréint. De President vun der Kulturkommissioun vu Mamer erkläert. Ma mir sinn dann traditionell op Nationalfeierdag lo hei am Zentrum bei eisem Festzelt, esou wéi all déi Jore virdrun. Dir wësst dat, nodeems mer e bësse méi déi offiziell Zeremonien, Te Deum an alles wat do drunner hänkt, an deene leschten zwee Deeg an eisen Uertschaften Mamer, Kap an Holzem haten, hu mer dann op Nationalfeierdag selwer lo Eis Fête populaire, eist Fest, wat mer fir d'Leit op den Dag vun Nationalfeierdag organiséieren. Mir hunn eis och fir dëst Joer nees e ganz flotte musikalesche Rahmeprogramm ausgeduecht. Mer fänken un, esou wéi sech dat och op engem Lëtzebuerger Nationalfeierdag géiert, mat enger Lëtzebuerger Grupp, mat den Dëppegéisser. Eng Grupp vu ganz gudde Musiker, déi op bekannten international Melodien, awer och deelweis op eege Kompositiounen, mat ganz flotten Texter ze iwwerzeege wëssen, Texter wou een heiansdo schmunzele muss, wou se sech och selwer net ze vill eescht huelen, mee ech mengen, datt dat e ganz flotten Optakt fir eise musikalesche Programm ass. Do derno fuere mer da weider mat enger Partyband, déi Musek mécht, wat bësse méi Energie geluede wäert ginn. Déi heesche Liquid, déi kommen aus der Pfalz. Mir hu se eemol gesinn, si hunn eis op alle Fall ganz vill iwwerzeegt, duerfir wäerte mer si als zweet Grupp hunn. An dann hu mer natierlech ewéi all Joers eisen Haaptact vum musikalesche Programm, d'Mamer Harmonie ënnert der Leedung vum Stefan Weber, hirem Dirigent. Dat Ganzt ënnert dem Motto Let's Party. A sou wéi d'Motto et seet, wäerten si och dëst Joer nees zesumme mam Ricardo Vieira a mam Kim Gierens ganz flott a ganz vill Partystëmmung maachen, déi och dëst Joer nees keen am Zelt wäert op sengem Sëtz sëtze loossen. Den Ofschloss vun Eisem Nationalfeierdag vun der Fête populaire a generell vum Nationalfeierdag hei an der Gemeng maache mer traditionell mat eisem Freedefeier. Dëst Joer e bësse méi wéi 16 Minutten um véierel op 11, dat Ganzt mat ganz flotter Filmmusik. An ech sinn och iwwerzeegt, dass dee Programm och dëst Joer de Leit nees ganz gutt wäert gefalen. eis Spezialemissioun iwwer Nationalfeierdag. Mir gesinn eis dann nach eemol virun der grousser Vakanz erëm, an zwar wéi gewinnt de 15 Juli. Bis geschwënn!